impilo yakho ngokwezempilo. Sigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Go 9 to 5. With the Black Rose of the station. Mizuzu masiyenze be-24 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi lixesha lobana ke singene kwingcebiso ngezempilo. Namhlanje ke sithetha ngeentwala zehagu. Zenzeka njani, zisasazeka njani, ngaba zisoloko zinento yokwenza nokungacoceki kwaye umntu kufuneka enze ntoni na xa efumanisa ukuba unazo. Kubalulekile ke ukuba ke sisuse intloni neentsomi ezijikeleze lo mba kuba impilo iqala xa sikwazi ukubuza imibuzo size sifumane iimpendulo ezichanekileyo. Ndicokela ke noThulani Daniso, yena ke uyingcali yezempilo uza kusinceda siwuqonde ngcono lo mba. Mhlekazi, kusoloko kuluvuyo wethu ukubana wenkqubeni masikubulise sikwamkele. Manthakathi Thuba, ndibulele nam ke umane nindimema. Ndibulise ke nakubaphulaphuli ngokunjalo. Enkosi. Nkosi kakhulu wethu Thulani, siyabulela nawe ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Ndifuna nje xa siqala le ncoko yintoni iintwala zehagu and zibangelwa yintoni? Masingene kulo mba weentwala zehagu. Sizokubamba ke into ethi ziintwala ezi uyeke nje ukuba siziyamanisa nehagu, kodwa ke Okay. ziintwala eziye zifumaneke emntwini esinokuba zizizathu ezahlukeneyo. Ziyafumaneka true as i-sexual transmitted disease, of which is ukuba ulala nomntu naye onazo, naye ozifumene komnye, nomnye ozifumene komnye, ukuya ukuhlangana kwe-partners. That's why kuye kuthiwe ukuba umntu yenza isiqiniseko sokuba unepartner eyi-one, ngoba zinintsi izigulo ezinokuthi ziku-afekthe ze-sexual transmitted diseases. Nazo ke iintwala zehagu zibe zikuluhlu ke lezi sexual transmitted disease. Not ke ukuba sithi ukuba ngawo onke amaxesha iintwala zehagu ziza through i-sexual transmitted disease. Zikhona ezinye eziza ke ngokwabelana ngezinto zokuhlamba, ngokwabelana nebhedi, nokwabelana ngezinto zokunxiba, ubolekana into zokunxiba, njalo njalo. Nokuba umntana ke adlule nomnye umntana abe naye unezi ntwala zehagu, naye uyakwazi ukuba azifumane. Zihlala ke kwiindawo ke ezifana nee-genitals areas, of which is yeyona ke le ixhaphake kakhulu, ikwayiyo le ithelekiswa nekhesi okanye isichitho. Sikhumbule ke Chuma ukuba sikhule kaloku nathi iintwala ezi iyinto eqhelekileyo ke ebesiye siyifumane intloko kakhulu, kodwa ke umnqa ke ngokuba kwelaa xesha ke ebingathelekiswa le nto nesichitho, beyiandastendwa ukuba inokwenza nokucoceka. Yile nto kufuneka siyilungisile ke le nale yanamhlanje, into yokuba iintwala ezi zikwi-genitals ziyinxalenye yeengxaki zezempilo efuna ukuba ijongwe ngokohlobo lwezempilo. Sithetha ke apha ngeentwala ezibonakalayo. Ikhona ke umntu azoxelela ukuba ndineentwala ezingaphakathi ezingabonakali. Umbuzo endiye ndibe nawo ke ngokuba ngubani okuxelele ukuba ziintwala ezi uthi azibonakali. So xa sithetha ngomba wezempilo sithetha ngento ene-evidence, into ebonakalayo, into esikwazi ukuyithesta sithi nantsi phambi kwethu, nazi iintwala siyazibona. So sinendlela ke ngoku yokuba zinganyangeka zisuke. Mhlawumbi ke ngoku xa siza kule nto ugqiba uyithetha Thulani yokuba uzawufika umntu esithi ndineentwala, nto nayo zingaphakathi ezi ntwala. Ndizibona njani okanye zithini iimpawu zokuba ndizikrokrele into yobana no man, I think apha ziintwala ezi zindiqalayo okanye ezi ndinazo?
yile nto ndithi umbuzo wam apho uye ukuba uzibone njani ukuba zintwala ezi unazo. Yeah. Sizotsho ke ukuba ngenxa yokuba singabantu, abantu ke banabantu ababaxelela izinto ezithile baze bakholelwe kuzo, ngoba akhange ube nento, umzekelo, akhange uzibone wena ngokunokwakho. Kuyenzeka ukuba umntu uye emntwini, then umntu wamxelela uba unentwala ngaphakathi, naw uza kuwe esithi ndinentwala, while kungekho evidence. We need evidence base ukuze le nto siyamanise nokwezempilo. So ithetha ukuba le nto, if kuthiwa udibene nogqirha, then ugqirha wathi problem unayo zintwala, of which is nalapho izohamba through iscan, nogqirha akakwazi ukuba avumise athi lo mntu lo unentwala. Kumele kube khona i-test ezenziwayo to confirm ukuba kukhona iproblem ethile. But based on what I know is that abantu abaza besithi ndinentwala ezingaphakathi, either uxelelwe ngomnye umntu okanye udibene negqirha okanye nexhwele njalo njalo azaxelela ukuba unentwala ezingaphakathi. It is not evidence based into yentwala ezingaphakathi. Intwala ziyabonakala kwi-genitals, zi-sexual transmitted disease ezo. Intwala ezingabonakaliyo engaphakathi ithetha ukuthi ke ngokuloo nto leyo yenye into esithetha ngayo apha, asisathethi nge-sexual transmitted diseases. Siyakwazi uzinyanga intwala medically. Yes, intwala ziyanyangeka because zi-sexual transmitted disease. So ithetha ukuba loo nto leyo ukuba uya ekliniki, uya esibhedlele njalo njalo, there are indlela zokuba zibe ziyanyangeka. There are izinto ozinikwayo to apply so that ukuthi zibe ziyanyangeka. And also you get i-advice yokuba you need to limit i-multiple partners, and also there need to be i-faithfulness phakathi kwakho nomlingane wakho, because kulapho i-problems ziye ziqale khona. Uzozinyanga namhlanje, ukuzinyanga kwakho you go back to that. But let's remember something, Chuma, ukuthi apha ezintwala ziyaqandisela, kuba khona amaqanda ahlalayo phaa kwii-genitals zakho, of which ulala nalo mntu, uyahamba wena uyonyanga, then ukunyanga kwakho ibe right for 3 days, uphinde ubuyela kuye, lo mntu uphinde again ukunika the same problem again, then uphinde uyinyanga again, uphinde kubuya the same problem again. And then that's when uzoyithatha ngathi zisichitho le nto, kanti i-problem kukuba you still continuously ulala nalo mntu, lo mntu ungakhange abe yena ufumana unyango. Every STI ingolo hlobo, lo mntu khange afumana unyango, nguwe ufumene unyango. Lo mntu still usahamba yolala nezinye ii-partners wena ongazazi, iphinde le nto iyareplicata, iyaqhubekeka, then ienda apha inganyangeki ngendlela eyiyo. Mangaba nawe mphulaphuli mhlambe unombuzo kule ncoko sincokola ngayo noThulani Ntaniso, yena ke yingcali yezempilo. Namhlanje ke ntwala utshilo ke wathi uThulani ke ziyakwazi ufumaneka ke ngokwabelana ngesondo, and if wena uyazi ziyakwazi ke futhi nokunyangeka. Ungasithumela ivoice note ke xa unombuzo mphulaphula on 072 514 5381 okanye usidrophele i-comment kwikhasi lethu lokuncokola Facebook Vukani Community Radio. Ndifuna ke sibuyele umva kancinci Thulani ne kukho inkolelo yokuba uyakwazi nozifumana if ever ungumuntu ongahlambi ongahlambi ncam, uyakwazi uba ube nazo intwala, not only xa usabelana ngesondo. Is that true? Very true. That's very true, because let's remember ukuthi now zi-associated with the with the hygiene. Ndithe kuwe iintwala zakho ezi not only true i-STIs but true nezinto owabelana ngazo, kuzokuphinde kube worse ke ngoku xa kuthiwa ungumntu ongahlambiyo. Ndithe ziyaqandisela, so meaning that i-genitals ezi zakho azicocekanga. So anyway, if kuthiwa ungafumana intwala izoqandisela, ikhule, zizale, zimultiplye, and then ngolo hlobo olo ube wena ungacocekanga, ungahlambi. So meaning that you are creating a problem for yourself xa utheni, xa ungahlambiyo, because of now intwala zifumana indawo efumileyo yokuhlala and ziyayithanda indawo engacocekanga.
So there's very high possibility. That is the reason why uzofumanisa ukuthi abantu abahlala esitratweni in most of the time uzofumanisa ukuthi banentwala. That is the most problem. Uma befika ezibhedlele into eyokuqala esiye siyijonge zintwala. Kumele uba baqale bahlambe because of intwala. So intwala ke ngoku ziye ziconsideriswa as if zi-STIs okanye because ndifuna uzambana ndizikhangela bana okay zibekwa kwesiphi isifo ke ngozifolisha under esiphi isifo under i-STIs, one of i-STIs okanye kwenzeka kanjani? Can you take us through to that? Zixhomekeka ukuba zifunyanwe njani. Yes. Oh, So okay. now xa zikwi-genitals because of now uyifumana from upartner wakhe, now uyifumana komnye njalo So njalo. then kuthiwa Yes, yi-STI. But if Okay. isentloko njalo njalo abanye baze bathi isemashiyeni njalo njalo. So ezi ke ngoku just zii-lies of which azikho associated with the sexual transmitted, but zitransmitwa through ukushera izinto ezithile, through ukudibana nomntu onayo, ukudlala komntana nee-friends ezinentwala njalo njalo. So now ke ngoku ziyahlangana ngolo hlobo. Okay, makhe sive i-question yomphulaphuli. Mchumane mandibulise kumphathi hlelo wethu Okay. ophathele yena namhlanje, ndibulisa nakuye ke ndisithi ke nakubaphulaphuli bonke bevukani ungqangqa kusasazo. Chuma ngicela ubuza mani, ngoba kaloku uye kwenzeke ngolu hlobo. Ngenye ixesha ndiya kule nto ayithethayo ubhuti athi ziye ngokosulelana intwala. Kuyenzeka uyakhula ukafikeleli mhlambi nokuthi mhlambi ube nomuntu odibana naye ngokosuleleko ngolo hlobo abeka ngalo, but ukwazi uba nazo ezintwala iye yenzeke kanjani ke ngoku loo nto leyo, ngoba kaloku yena uthi zosulela ngokuba mhlawumbi udibane nomntu kanyothini, but kuyenzeka ngenye ixesha ekukhuleni uyakhula ukabi nabantu odibana nabo kodwa zikwazi uba khona. Iye kube kwenzeka kanjani? Thula. Yes, iye yenzeke njani loo nto? Ngumbuzo omhle kakhulu lona. Ndizophinda ndisibuyisele back ekubeni khumbula uba ukukhula kwethu besingabantu ozofumanisa ukuba umntu entloko sinentwala njalo njalo. Isizathu sokwenza oko kumanye amaxesha iba yi-hygiene as bendiyibekile, iphinde again ukuba uyakwazi ukuyifumana umntana uyakwazi ukuyifumana kwitshomi yakhe ngokwabelana ngezinto ezithile, ngokwabelana ngeempahla, ngokwabelana ngeetawuli nendawo ohleli kuyo. Kuyenzeka ukuba kukhona umntu phakathi kwenu onentwala but eningazi. Ndithe kuwe ukuba iqanda layo liyakwazi ukuba litransmitheke komnye umntu, ziyakwazi ukuba zizikhulele phaa, of which zimultiplye kuloo ndawo ziye zafikelela ukuba zihlale kuyo. Ubuzile uchuma ukuba ingaba ezi ntwala ezi ziyamaniswa njani with i-STI zonke. Ndithi zikhona ezi-STI ezisulelwa ngokuba ulale nomntu, zibe khona ezisulelwa through i-transmission, ngamanye amaxesha i-hygiene, of which is ukuhlangana nempahla yomntu, ukuhlangana, ukudlala nomntu, ukudibana even nomntu, ukulala engubeni eyi-one nomnye umntu. So ziintlobo ngeentlobo zokwazi ukuthi zingatransmitheka from umntu to omnye umntu. Alright. Kukho umphulaphuli wena Thulani pha on Facebook othi ziyathanda ukwenza isimenyo xa uphakathi kwabantu. Inoba yintoni inobangela waloo nto leyo? Okanye ikhona into enjalo okanye yenye nje yenkolelo ezingekhoyo ubana xa uphakathi kwabantu, because uthi umphulaphuli phana iinyawo zinodaka usuka kuba nazo yena intwala but ziba nesimenyo xa uphakathi kwabantu. Ndingatsho uba nyhani because of i-experience yakhe, so you cannot fight experience yomntu. Yeah. So intwala ifana le nto naxa endlini unamaphela. So now iphela lingena ebhegini yakho, now usemsebenzini livele lithi qhambu livele. So nentwala ke nazo zinjalo zihlala emzimbeni wakho mose. So uyakwazi ukuthi xa uphakathi kwabantu izivelele itakataka phayana. So into ethethwa ngumphulaphula I cannot fight it because i-experience yakhe uyayazi ukuthi unyawo zinodaka. So asinoyakumanisa ke nenkolo.
kodwa siyamanisa ne-life experience yakhe. Nomnye umuntu angabe unayo the same experience usisi anayo. Kwenzeka ntoni Thulani xa zinganyangwa indwala? Indwala xa zinganyangwa ithetha ukuthi loo nto ziyakhula, ziyaqhubekeka, zimultiplya, and lo muntu ke ngoku zizomenza, zizokumsusa isidima, ngaphezulu koko zizokumenza ukuthi azifile embarrassed, zingamleada to lo muntu ukuthi now a-end up ene-problems ezifana ne-problems ze-depression, anxiety, because of now une-problem ekuye enganyange. Let's remember ukuthi ayikwenzi uba ube comfortable. Awuhlali uphola, usoloko ungumuntu orhawuzelelwayo because of ziyanyokuzela apha kwi-private parts zomuntu okanye ifuzise entloko njalo njalo. So angeke umuntu abe comfortable enentwala zehagu. Inantsika isidima sakhe njengomuntu siyasuka completely. Lo muntu kuzofuneka uba abe nepartner. Sometimes ipartner kufuneke ukhululile phambi kwayo. So lo muntu uzolahlekelwa bubuyena, uzolahlekelwa yi-self-confidence yakhe because of le problem yezintwala zehagu. So ukubaleka ke ngoku ezi zinto, umzekelo abantu kumele ukuthi ayoyinyanga eklinikhi, they end up running away from eklinikhi ngenxa yokuba ezifila embarrassed, and nendlela umzekelo ekuzothethwa ngayo u-end up ke ngoku esiya kwizindawo zesintu apho ezofika ngoku sekusithiwa no, sisichitho esinjalo njalo. Nalapho umuntu uzoyizama ayizame le nto ingasebenzi, it keep on because of kukhona ipartner esendlini. Even if kungathiwa ungadibana nomuntu ozokwazi ukuba ayinyange le nto, still kusekhona umuntu ozohlangana naye endlini, it will keep on. Lo muntu ureacha istage se-anxiety because problem anayo enganyangekiyo, engancedakala, efila embarrassed nokuya kwi-health facilities because of uyazibona ezi zinto and akakwazi ukufila free ngomzimba wakhe like abanye abantu. So okubhetele, if ever ndizifumanisa into yobana ndineentwala mna, mandixelele neqabane lam so that sizawuyotesta sobabini zinyangwe kuthi sobabini, then sibe safe. Same applies with the STI, right? Exactly. If unepartner, tell ipartner yakho. If ungumzali, jonga umntanakho xa ehlambayo ukuba akho problems anazo na ezifana nentwala. So loo nto leyo yenza ukuba at least mawumonitharishe le problem. Njengoba unentwala, ipartner yakho mayazi ukwenzela uba nizoyimonitharisha together le nto. There must be faithfulness phakathi kwenu nobabini. So it goes. All right. Thank you so much, Thulani. Siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Benemini mandi. Kubulela mna kakhulu. Enkosi. All right. That was a good show. Thelela impilo yakho ngokwezi